les empreintes du tigre magique. Dans la grande jungle baignée de lumière, un petit singe nommé Tino vivait caché parmi les feuillages épais. Il était plus petit que les autres singes de son âge, et surtout bien plus timide. Chaque jour, il regardait les autres s'amuser, grimper aux plus hauts arbres, sauter de liane en liane avec une aisance qu'il n'avait jamais osé tenter. Il rêvait d'être aussi courageux. Mais dès qu'il se retrouvait face à une situation inconnue, son ventre se nouait et ses jambes refusaient d'avancer. Un matin, alors que le soleil commençait à réchauffer les cimes des arbres, Tino descendit prudemment de sa branche favorite. Il comptait aller chercher quelques fruits sucrés près de la rivière, quand il remarqua quelque chose d'inhabituel sur le sol humide. Une empreinte lumineuse, rouge et vibrante. Elle semblait scintiller sous la lumière du matin, comme si elle contenait une énergie mystérieuse. Tino s'accroupit, intrigué. « C'est quoi ça ?» murmura-t-il pour lui-même. Il tendit timidement la main vers l'empreinte, mais un bruissement dans les buissons le fit sursauter. Il recula précipitamment et aperçut un vieux singe au pelage grisonnant, qui l'observait avec un sourire amusé. C'était Pacha, le plus sage de la tribu. « On dirait que tu as trouvé l'une des empreintes du tigre magique, » déclara-t-il d'une voix posée. « Le tigre magique ?» répéta Tino, écarquillant les yeux. « Oui, on raconte qu'il parcourt la jungle, en laissant derrière lui des empreintes colorées, chacune portant un pouvoir spécial. Mais seul celui qui cherche vraiment sa propre force peut en comprendre la magie. » Tino fixa à nouveau l'empreinte rouge. Elle semblait l'appeler. Son cœur battait plus vite. Était-ce une invitation? Une épreuve? « Si elles sont magiques, qu'est-ce qui se passe si je la touche ?» demanda-t-il, la voix hésitante. Pacha haussa les épaules. Il n'y a qu'une seule façon de le savoir. Tino prit une profonde inspiration et tendit prudemment la main. Dès qu'il posa la patte sur l'empreinte, une chaleur douce envahit son corps, comme une flamme qui se propageait dans ses muscles et dans son cœur. Son souffle se coupa un instant, puis un frisson de force et d'énergie le traversa. « Oh, je me sens bizarre !» murmura-t-il. Mais avant qu'il ne puisse comprendre ce qui lui arrivait, un cri retentit dans la jungle. « À l'aide! Quelqu'un! Aidez-moi !» Tino se retourna brusquement. La voix venait d'un grand arbre au bord de la rivière. Lassou, perché sur une branche fragile. Un vieux perroquet aux plumes délavées battait des ailes avec affolement. « Oh non, c'est Jacko !» s'écria Pacha. Jacko, le perroquet bavard de la jungle, s'était aventuré trop loin et s'était coincé dans un nid de lianes épineuses. Les griffes accrochées, il ne pouvait plus bouger sans risquer de tomber dans la rivière agitée en contrebas. D'habitude, Tino aurait reculé, cherché un autre singe pour s'occuper de la situation. Mais cette fois-ci, quelque chose en lui était différent. Son cœur battait plus vite, mais ce n'était pas de la peur. C'était une envie soudaine d'agir. Sans réfléchir, il se précipita vers l'arbre. « Accroche-toi, Jacko, j'arrive !» Le perroquet leva des yeux surpris vers lui. « Tino, mais tu n'es jamais monté aussi haut. » Tino ignora la remarque. Il s'agrippa à l'écorce, planta fermement ses petites pattes et commença à grimper. Chaque mouvement lui semblait plus assuré, plus puissant. En quelques instants, il atteignit la branche où Jacko était coincé. Il vit immédiatement que les lianes s'étaient enroulées autour des ailes du perroquet. « Ne bouge pas, je vais te libérer !»
Avec précaution, Tino saisit la première liane et la tira doucement. Les épines s'accrochaient, mais il ne faiblit pas. Une par une, il les détacha, ignorant les petites égratignures qu'elle lui laissait que sur les doigts. Enfin, la dernière liane céda. « C'est bon, tu es libre. » Jacko battit des ailes avec soulagement et s'éleva légèrement avant de revenir se poser près de Tino. « Petit singe, je n'aurais jamais cru que tu aurais le courage de faire ça. » Tino sourit pour la première fois de la journée. Il venait de découvrir une part de lui-même qu'il ignorait. Et, quelque part dans la jungle, d'autres empreintes magiques l'attendaient. Tino descendit de l'arbre avec un mélange d'excitation et de confusion. Il venait de faire quelque chose d'incroyable. Et pourtant, il avait toujours du mal à croire que c'était lui qui l'avait fait. Était-ce vraiment grâce à l'empreinte rouge? « Tu as été impressionnant, petit singe », lança Jacko en volant à côté de lui. « On devrait t'appeler Tino le Brave maintenant. » Tino baissa la tête, gêné, mais un sourire naquit sur son visage. Il avait toujours rêvé d'être courageux. Et maintenant, il avait la preuve qu'il pouvait l'être. Pacha, qui les observait depuis le sol, hocha la tête avec sagesse. « Tu as compris la magie des empreintes, Tino. Mais il y en a d'autres, et chacune t'aidera à découvrir une nouvelle force en toi. » Tino leva les yeux, curieux. « Il y en a encore beaucoup ? » « Autant que tu en auras besoin. » Ces mots résonnèrent dans le cœur du petit singe. Il voulait en apprendre plus. Il voulait comprendre ce que les empreintes pouvaient lui apporter. « Où est la prochaine ?» demanda-t-il avec enthousiasme. Pacha sourit et pointa du doigt un sentier qui serpentait à travers la jungle. « Suis le chemin et tu verras. » Sans hésiter, Tino s'élança, suivi de Jacko qui voltait au-dessus de lui. Après plusieurs minutes de marche, Tino aperçut une nouvelle empreinte, cette fois d'un bleu éclatant. Elle brillait doucement sous les rayons du soleil, comme si elle l'attendait. « Oh, celle-là est bleue !» s'exclama Jacko en se posant sur une branche. « Tu crois qu'elle donne quel pouvoir ?» Tino s'approche prudemment. « Il n'y a qu'une seule façon de le savoir, » murmura-t-il en tendant la patte. Dès qu'il toucha l'empreinte, une sensation étrange le parcourut. Ce n'était pas comme la chaleur de l'empreinte rouge. Cette fois, il sentit une légèreté s'emparer de lui, comme si son cœur devenait plus joyeux, plus lumineux. Puis, soudain, il éclata de rire. Un rire incontrôlable, cristallin et joyeux. « Ah, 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 mais qu'est-ce qui m'arrive ?» s'exclama-t-il en se tenant le ventre. Jacko, surpris, le regarda avec de grands yeux. « Oh, c'est génial! Tu ne peux plus t'arrêter. » Tino essayait de reprendre son souffle. Mais dès qu'il ouvrait la bouche, un nouveau fou rire le secouait. C'était comme si chaque chose autour de lui devenait drôle. Comme si le monde entier voulait le faire rire. « Oh non! Ha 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 ha! Ça ne s'arrête pas !» Il s'effondra au sol, secoué par les rires, tandis que Jacko éclatait à son tour dans un fou rire contagieux. Mais au même moment, un bruit de pas lourd se fit entendre. Un grand gorille nommé Goro s'approchait d'eux avec un air sévère. « Qu'est-ce qui se passe ici ?» grogna-t-il. Tino leva les yeux vers lui et, sans pouvoir se retenir, éclata de nouveau de rire en voyant l'expression renfrognée du gorille. Jacko suivit immédiatement, secoué par un rire incontrôlable. Goro fronça les sourcils. «
Vous vous moquez de moi ?» demanda-t-il, croisant les bras. Tino tenta de s'arrêter, mais c'était impossible. « Non, c'est juste que, Le gorille plissa les yeux, puis s'approcha. « Si vous riez tant, alors moi aussi, je vais vous faire rire. » Et sans prévenir, il se mit à faire une grimace ridicule. Une grimace si exagérée, avec ses grandes dents et ses joues gonflées, que Tino et Jacko éclatèrent encore plus de rire, roulant presque sur le sol. Au bout de longues minutes, le fou rire commença à s'apaiser. Tino se releva, essuyant des larmes de joie. « Oh, c'était incroyable !» dit-il en reprenant son souffle. Goro, qui riait aussi maintenant, hocha la tête. « Tu sais, petit, le rire, c'est une vraie force. Il peut transformer la peur en courage et rendre les moments difficiles plus légers. » Tino réfléchit à ces mots. Il avait ressenti une nouvelle forme de magie en lui. Quelque chose qui le rendait plus libre, plus heureux. Et il savait que d'autres empreintes l'attendaient encore. Tino reprit son souffle après cette longue crise de rire. Il regarda Goro, encore amusé par sa grimace, puis tourna les yeux vers Jacko, qui voltait joyeusement autour de lui. Les empreintes du tigre magique lui apprenaient tant de choses. « J'ai hâte de découvrir la prochaine empreinte », s'exclama-t-il avec enthousiasme. Goro hocha la tête avec un sourire bienveillant. « Alors continue ton chemin, petit singe. Chaque empreinte t'aidera à grandir un peu plus. » Tino salua le gorille avant de s'élancer à travers la jungle, suivi de Jacko, toujours perché au-dessus de lui. Le soleil commençait à descendre dans le ciel, peignant la jungle de teintes dorées. Après un long moment de marche, Tino aperçut une nouvelle empreinte sur le sol, d'un vert éclatant cette fois. Il s'arrêta intrigué. « Regarde, Jacko, une empreinte verte !» L'oiseau se posa sur une branche et observa l'empreinte en plissant les yeux. « Que crois-tu qu'elle va te donner cette fois ?» Tino hésita un instant. Après le courage et le rire, quelle nouvelle magie allait-il découvrir? « Il n'y a qu'un seul moyen de le savoir, » murmura-t-il en posant doucement sa patte sur l'empreinte verte. Dès qu'il la toucha, une sensation étrange l'envahit. Une douce brise sembla caresser son esprit, comme si un vieux sage lui chuchotait des secrets à l'oreille. Tout devint plus clair dans son esprit. Il ressentit un calme profond, une capacité à réfléchir avant d'agir, comme si toutes les réponses se trouvaient déjà en lui. « Je me sens différent », murmura-t-il surpris. Jacko pencha la tête. Différent comment? Tino leva les yeux vers les arbres, puis vers la rivière qui coulait non loin. C'est comme si je comprenais mieux les choses. Comme si je pouvais écouter la jungle et qu'elle me parlait. À cet instant, un bruit se fit entendre derrière les buissons. Tino tourna la tête et vit un vieux paresseux suspendu à une branche. « Oh, bonjour petit singe », dit-il lentement. Tino s'approche avec curiosité. « Bonjour, qui es-tu » Le paresseux sourit doucement. « On m'appelle Songo. Je suis le gardien des anciens secrets de la jungle. » Tino ouvrit grand les yeux. « Les anciens secrets? Comme quoi ?» Songo leva un doigt lentement. Comme le secret du vent qui murmure aux feuilles, ou celui de la rivière qui n'arrête jamais de couler, mais surtout le secret de la patience et de la réflexion. Tino fronça les sourcils.
La patience? Mais pourquoi c'est important? Songo sourit de nouveau. Parce que parfois, il faut savoir écouter et attendre pour trouver la meilleure solution, plutôt que d'agir trop vite. Tino réfléchit. Il repensa au moment où il avait foncé sans réfléchir, et à d'autres où il aurait pu prendre un instant pour observer avant d'agir. Il hocha doucement la tête. Je crois que je commence à comprendre. Songo posa une patte sur son épaule. Tu as un bon cœur, petit singe. Si tu écoutes ton esprit autant que ton cœur, tu pourras toujours trouver le bon chemin. Tino sentit une chaleur douce envahir son cœur. Cette empreinte lui avait donné bien plus qu'un simple pouvoir. Elle lui avait offert une nouvelle façon de voir le monde. Jaco se posa sur son épaule. Alors, prêt pour la prochaine empreinte? Tino sourit et regarda l'horizon. Oui, je suis prêt. Tino poursuivit son chemin dans la jungle, le cœur plus léger. Il repensait aux paroles de Songo. Cette empreinte verte lui avait appris quelque chose de précieux. Prendre le temps d'écouter et de réfléchir pouvait l'aider à grandir. Mais quelle nouvelle empreinte l'attendait encore? Il était impatient de le découvrir. Après plusieurs minutes de marche, Tino aperçut une clairière baignée de lumière dorée. Et là, au centre, une empreinte d'un jaune éclatant brillait sur l'herbe tendre. « Regarde, Jaco, une nouvelle empreinte !» s'exclama-t-il en s'approchant. L'oiseau bleu volta autour de la trace, intrigué. « Elle est magnifique. Que crois-tu qu'elle fait ?» Tino sourit. Il n'y a qu'un moyen de le savoir. Il posa délicatement sa patte sur l'empreinte jaune. Aussitôt, une douce chaleur l'envahit, comme un rayon de soleil caressant sa peau. Une sensation nouvelle s'éveilla en lui. Une envie irrésistible de donner et de partager. « Oh !» s'exclama-t-il. Jaco se posa sur son épaule. « Qu'est-ce que tu ressens ?» Tino regarda autour de lui, observant la jungle d'un œil différent. « C'est étrange. J'ai envie d'aider, de donner ce que j'ai aux autres. » Il réfléchit un instant. Puis il fouilla dans sa petite besace tressée, où il gardait quelques fruits qu'il avait récoltés plus tôt. « Tiens, Jaco, tu veux un fruit ?» demanda-t-il en tendant une mangue mûre à son ami. L'oiseau cligna des yeux, surpris. « Oh, vraiment? Merci, Tino. » Il picora joyeusement le fruit tandis que le petit singe souriait, satisfait. Ce simple geste le remplissait d'une joie nouvelle. Un bruit attira soudain son attention. Il tourna la tête et aperçut un groupe de jeunes loutres au bord d'une petite rivière. Elles semblaient aux tristes et affamées. Tino s'approche doucement. « Bonjour, vous allez bien ?» demanda-t-il gentiment. Une des loutres, la plus petite, leva les yeux vers lui. « Nous avons perdu notre réserve de fruits. La rivière l'a emportée, » expliqua-t-elle d'une voix triste. Tino regarda sa besace. Il n'avait plus beaucoup de fruits, mais il savait ce qu'il devait faire. « Attendez-moi ici. Je vais vous aider. » Sans hésiter, il grimpa dans les arbres et cueillit autant de fruits qu'il pouvait. Puis, il revint vers les loutres et leur tendit une poignée de mangues et de baies sucrées. « Tenez! Ça vous aidera à tenir jusqu'à ce que vous trouviez d'autres provisions. » Les loutres ouvrirent de grands yeux émerveillés. « Vraiment? Oh, merci beaucoup !» s'exclama l'une d'elles. Elles prirent les fruits avec reconnaissance et se mirent à les déguster avec joie. Tino, lui,
ressentit une immense satisfaction. Jacko se posa sur son épaule et lui murmura. « Tu vois, Tino, donner rend aussi heureux que recevoir. » Le petit singe hocha la tête. « Ouais, et je crois que c'est la plus belle magie de toutes. » Tino avançait dans la jungle avec une sensation nouvelle dans le cœur. L'empreinte jaune lui avait montré combien il était agréable de partager et d'aider les autres. Il se sentait plus fort, plus confiant, mais aussi plus curieux que jamais. « Jacko, crois-tu qu'il reste encore des empreintes ?» demanda-t-il en regardant le sol, à la recherche d'un dernier signe du tigre magique. L'oiseau bleu battit des ailes. « Peut-être, mais j'ai l'impression que tu as déjà beaucoup appris. » Tino hocha la tête. « Oui, c'est vrai. Mais il me manque encore quelque chose. » Il s'arrêta soudain. Devant lui, une empreinte dorée scintillait sur la mousse verte. Elle brillait d'une lumière douce et apaisante, comme si elle l'attendait. « Regarde, Jacko. C'est la plus belle de toutes, » murmura-t-il émerveillé. Le petit singe posa sa patte sur l'empreinte. Une chaleur douce l'enveloppa, différente de toutes celles qu'il avait ressenties auparavant. Ce n'était ni du courage, ni de la joie, ni de la sagesse, mais un mélange de tout cela. « Tino !» chuchota une voix derrière lui. Il se retourna, le cœur battant. Et là, majestueux, se tenait le tigre magique. Son pelage doré scintillait sous la lumière du soleil, filtrant à travers les arbres. Ses yeux brillaient d'une lueur bienveillante. « Tu as suivi mes empreintes avec courage, Tino, » dit le tigre d'une voix douce. « Et à chaque pas, tu as découvert une nouvelle force en toi. » Le petit singe sentit son cœur battre plus vite. « C'était toi qui laissais toutes croches ces empreintes ?» demanda-t-il avec admiration. Le tigre hocha la tête. « Oui, mais ce n'est pas la magie des empreintes qui t'a rendu plus fort. » Tino fronça les sourcils, intrigué. « Comment ça ?» Le tigre s'approcha doucement. « Chaque couleur t'a guidé, mais c'est toi qui as trouvé en toi-même le courage, la joie, la sagesse et le partage. La vraie magie ne venait pas des empreintes. Elle venait de toi. » Tino resta un instant silencieux. Il repensa à tout ce qu'il avait vécu. À son hésitation devant l'empreinte rouge, à son rire avec Jacko sous l'effet du bleu, à sa réflexion avec la verte, et à la joie de partager avec la jaune. Tout cela venait-il vraiment de lui? Puis il comprit. Ouais, il avait toujours eu ses forces en lui. Les empreintes l'avaient seulement aidé à les découvrir. Un grand sourire illumina son visage. Je comprends maintenant. La vraie magie, c'est celle qu'on porte en nous. Le tigre acquiesça, satisfait. Et c'est cette magie qui t'aidera toujours, peu importe les épreuves que tu rencontreras. Tino se tourna vers Jacko, qui lui souriait avec fierté. « Alors, quelle est la prochaine aventure ?» demanda l'oiseau en riant. Tino éclata de rire. « Peu importe, tant que je la vis avec mon cœur. » Lui voilà, morale de l'histoire. Nous avons tous une magie en nous. Parfois, il suffit d'un petit pas, d'une empreinte sur notre chemin, pour nous aider à la découvrir. Merci d'avoir écouté notre histoire. Pour nous soutenir et découvrir d'autres récits fascinants, visitez notre page Ko-fi. Chaque geste compte et nous aide à continuer à créer pour vous. Le lien est dans la description. N'oubliez pas d'abonner, petits amis. À bientôt!